Corazón y cumbia, esta noche para ustedes. El número que nos dice, para ustedes. Para corazón y cumbia, hasta Puebla de Los Ángeles. ¿Qué te parece si bailamos y gozamos? Bailamos y gozamos. Ahí tenemos a la bandita bailadora esta noche. Esta noche desde la ciudad de La Pólvora, Tultepec, México, para Puebla de Los Ángeles. Estreno. Aquí va la cumbia. Fíjate la gente bailando hasta allá afuera, pareja. Tenemos cupo limitado, Tenemos gente bailando hasta el segundo piso. Corazón y cumbia, aquí va, de parte del Sonido Realistic México. Ocupe su sana distancia, por favor. No puedo ver. Ahí viene lo que más me gusta, los coros. Hey. Venga el sabor de los coros. Échale los coros, Jorgito. Hey. Aquí es donde todo nace, la música nace, Se llama Cegado por la Luz. Esta noche en la ciudad de La Pólvora, Sonido Realistic. Mundo mágico de la música grabada. Bienvenidos, bienvenidas. ¡Qué sabor! ¡Qué sabor a Puebla de Los Ángeles! La parte que más me gusta, los coros. Hey.
Vengan los conos, KK. Corazón y cumbia, agoniza que se va. Agoniza que se va en la cumbia. Agoniza que nos deja la cumbia. Para Corazón y Cumbia hasta Puebla de Los Ángeles, donde vamos a enviar un cordial saludo para nuestros grandes amigos y nuevos ahijados, claro que sí, donde estamos proyectando sus números, estamos proyectando la música que ellos nos transmitan, porque de ellos vivimos, de la música grabada. Les enviamos un cordial saludo, esperando que sea de su completo agrado. Hasta Puebla de Los Ángeles esta noche, continuamos adelante.